So happy together. On va commencer par la sauce au ketchup. Donc là, tu en mets quoi, l'équivalent de 2 cuillères à soupe? 2 belles cuillères à soupe. Ok. Voilà. J'ajoute du vinaigre. Ok. Je mets la sauce soja. La sauce d'huître. Alors ça, c'est pour donner une note asiatique à la recette. Voilà. Et on va terminer par un tout petit peu de sirop d'érable. Et si vous n'avez pas de sirop d'érable, vous pouvez sans problème mettre du miel. Une échalote hachée finement. On peut le faire au mixeur hein, si on veut. Hein. Dans le wok, mettre un tout petit filet d'huile de sésame. On va mettre les échalotes. On va rajouter de l'ail haché, une gousse d'ail haché. Et on va rajouter une jolie râpée de gingembre frais. Voilà. Alors là, tu vois, ça a bien revenu. On a quelque chose de vraiment bien parfumé. On va rajouter les poivrons rouges. Et toi, tu vas rajouter L'ananas. On va le faire revenir pendant 2-3 minutes. Voilà. Et on va la réserver de côté pour s'occuper de la lotte. La lotte, on va la découper. En gros dés? Oui, en gros dés, parce qu'on va essayer de la garder un petit peu moelleuse. Hein. Voilà, on sent au son, hein. Ça va assez vite. Et on va les faire revenir pendant 4-5 minutes sur toutes les faces. Elle est légèrement nacrée, elle est impeccable. Oui. On va rajouter la garniture. Donc les poivrons et l'ananas. Voilà, super. Tu vas rajouter la sauce, c'est ça. Voilà, bien sirupeuse. Et on va rajouter un tout petit peu de fécule. Et là, on va donner une petite note originale au wok en rajoutant une petite cuillère à soupe de moutarde. Et regarde, là, on a un wok super lié. La lotte n'est pas trop cuite. Et on va voir ce côté condiment, ketchup, moutarde qui va vraiment donner de la force à notre wok. À accompagner avec un riz blanc. un joli riz blanc taille et ce sera vraiment impeccable.